vontade. Ela fica à vontade, mostra a habilidade que tem com o bumbum. Quando o grave bate, ela fica à vontade, mostra a habilidade que tem com o bumbum. Quando o grave bate, ela fica à vontade, mostra a habilidade que tem com o bumbum. Tica, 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 bum. Tica, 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 bum. Bumbum bate, bumbum bate. Quando o grave bate, ela bate o bumbum. Tica, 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 bum. Tica, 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 bum. Bum, bum, bate, bum, bum, bate. Quando o grave bate, ela bate o bumbum. Bum, bum, bate, bum, bum, bate. Quando o grave bate, ela bate o bumbum. Bate, ela fica